sonido de la paz que llevo siempre en mi corazón. Vamos unidos con sonidos de reconciliación. Es el sonido del alma, sonemos las palmas, unamos la voz. Sonidos que nos hacen fuertes y nos dan reconciliación. Como Martin Luther King, también es una lucha por el derecho civil. Eso es una militancia que busca un solo fin: respetar la vida de quienes intentan sobrevivir. Como África Bambaataa, no importa el color, la nación o la raza, es entender el mensaje que traía Chris One, donde buscamos reconciliación, amor y un poco de paz. Amado pueblo mío, hoy vengo recitándote con mis compas, al son de este compás, unidos todos y con una sola cosa en común: la paz. Eso que todos hemos llegado a soñar, una hermandad que a la hora de expresar es inefable, como el día que se llega a concretar el legado de lo que en verdad es un ser humano, sin más ni más. Sonidos que llegan al alma y dan calma, una nueva vida, una nueva esperanza, una alianza, una pasión, una canción, todos unidos por una misma razón. Alegría dan los sonidos en mi corazón, ve los niños montar bicicleta, jugar con su balón. La pasión tiene sintiendo amor y no olvidarse que existe un Dios. Ey, pa, lléname la copa de paz y hip hop y brindemos juntos por la libertad. Somos malas almas que quieren amar, unamos las voces para brillar más. Siente la riqueza de nuestra ciudad, esta es nuestra tierra, se llama Yarumal. Esta es nuestra tierra,